Nutsiatna hangin a dah a kap mimal kim u le nau a innkuanpihte le meltheih a kuamah ciat a kipan veng le paam hitaleh pawlpi mi a i thei sun hih bangin biakpiakna, hehna biakpiakna a zangkhawm thei dih hih manin hun nuam hun manpha hong ngahsak i biak Topa min phat masa hang. Biaksakna Lai Siangtho hong sim ning. Korin nihna a lian 5 a neu 1. Bang hang hiam cih leh ka tenna leibuk in a siat le khut a bawl loh vanah inn om hi cih ka thei hi. Bang hang hiam na cih uh leh ka tenna leibuk in a siat le khut a bawl loh vanah inn om hi cih ka thei hi. Tun a thungetna neihsak ni. Kana nei tang. Minthanna vangliatna tawh kidim a ka nuntaknate hong singkeng hong biak Topa, ka nuntaknate nang khut sungah om in Topa, tuhun tu laitakin Topa, a inntek bang khut sungah na tapa in Topa, a ni a tin ciangin Topa, keu kidal se le keu kikhak se hi lo a, nong laksaknate tungtawn in Topa, heh in dah in a kap inntekte tungah nangman thupha hong pia in. Tua bek tham lo in Topa, pawlpi in hih bangin Topa, heh nem in Topa, hih bangin hun bawl in ka kipat laitak un Topa, nangman ka laizang uah Topa, nangman hong um in la, Topa, keu mihingte kihehnepna na mawkna hi Topa, nangman hehnep siampa na hihnate thupha hong pia in la Topa, nangmah in hunte a kipat a lai zawh tawh nang nuamtaka nang gualzawh dingin nang Pasian hun le vai teng siangtho thakin a mi heh Topa Pasian aw. Amen. Buddho bolo, Buddho bolo, tuaka, eima ding tawntung vantung minlasa, eima omna ding hi. Tuna thupulakna i sak dia, pawlpi lam pan a om leh pawlpi lam pan na sak in, tua khit ciangin ah inntek lam pan maw. Pawlpi lam pan ahih leh i theihsa mah bangin zing ciang tuni Kha Cin ni hi in ah, zing ciang i pawlpi mapan tuni zong inntek pan a Pa Khen in ama tang a dinsak ahi Pa Tuang tawh ka kiho ciangin, ko ahih leh pawlpi hun nel bangbang pawlpi in vai neih leh zong a lem hun un ci-in ei pawlpi vai telsiam mahmah inntek ahihna tawh kizui in, i ngeina, i sep ngeina teng mah zing ciang zingsang lam ahi theih nak leh i lol theih zah in lol in, i sawm a khat teng mah dong ding a, pawlpi hun ahih leh hih lai mun ah nai 3 kipan ding in, i la lep hun ahih leh nai 2 in la lem in tua pan paisuak pah leng cih tua tawh a kipsak hi ung. Hih bang haksatna, hih bang sihna i tuak ciang kuamah na thei khol zong hi loin, tu laitak i ngam omzia i theihsa mah bangin khangnote bang mandat lam ding kisam ngam lo in, papite i theih bangbang in hanciam ni cih tawh kisem hi in, i ngaihsut bangin zong manlang lo ding, tuate inntekten zong telsiam in, ei ut ei thadahna hi peuhmah lo, i ngam i khuahun a hoih ding a i ngelngel kawmkal mah a hoih zo nai lo ahihna tawh kizui in, tua bangin i ngaihsut bangah kimazang lo hi cih theihsiam leu cin. Tua ciang pawlpi lam panin zong ko bekbek cih hi loin, hih bang ciangin i sepna khempeuh, pawlpi sungah i sepna pen en bangmah i sak loh hang thei Pasian om hi. Na i sepna i kihelna khatah neu kisa het loin, i mapan theihna tantan Pasian sungah i kipiakna hi cih zong a sem a bawlte tungah lungdam ko kawm le i hihna tantan Pasian in ciamteh hi cih tua phawk kawmin, zing ciang i hun i vai ding teng i pulaksa mah bangin, a hun in zingsang i lol theih zah in lol leng cih zong makaite a kithum nuam hi hang. Ina, pawlpi lam pan ahih leh a dang zong thei pak keng in, tua teng pulak hi ning. Khual i nutsiatna tungtawnah mimal khat kim ciat, u le naute ahi zongin, innkuan tawh kinai khempeuhte ahi zongin, Pasian in hun a sak ciangin ei khak theih zong hi lo ahih manin, kidahsak lo loin Pasian mah tawh i kihehnep ding cih tua teng hisak ni. A kisam dang a om leh lah, i siate in zong phawkkhak a om leh pulak to leh cih tua teng lungdam e. Lungdam mahmah e. Tuni-in ah leitungah i nuntak sungin ah Pasian in ah i ut mahmah zong hong gelhsak a, leitung ci le sa tawh i ut het loh zong hong phukhasak in ah, leitungah i ut nai het loh, kum tam ta leng tawmvei i cih den gei sihna tawh tuni-in ah, hia inntek bangkua sanggampa Thang Khat Khual tawh, leitung adingin ah, leitung nawtsiatna, Pasian anglum zuatna hong neihna zui-in, inntek pawlpi panin ah vai haksa e ci het loin ah, tuni mah in ah, hih ci bangin ah hun nuam hong zatpih in, inntekte le u le naute tawh a kibangin ah Pasian mai-ah i dahkhopnate thatang zungtang tawh hong lakin vai tampi tak na hawmpih man un ah nakpi takin ah lungdam thu puak ung. Sanggampa tawh kisai in ah, leitungah pianzawh kum 30 le kha nih, kum 30 le kha khat le ni 30 bang a phak ni hi a, tua hun sungin ah, a Ka gen nop deuh ah pawlpi, pawlpi mi cih khawng pen i sih khawng ciang a min ahi dia, i sih khawng ciang a mel cih khawng a kitel pan om in ah, biakinn phak zui-in khatvei biakinn hong phak a leh siate upate sung pan khat ta, biakinn 100 vei hong pai a leh pawlpi mite 100 bangin hong gal dih leh ahi dia. Bangzah nong pha zen ta um. Hih teng lak pan seh nih suah seh khat khawng bek ki-um phial ing. Ahi zongin ah Pasian itna sungah na khempeuh kiciang tan lo in ah, itna in ah khau bangin ah hong zom in, phim khangluite in ah phim le khau bang a cih bangin ah, tua itna in ah biakinn hong pha ngei, hong pha man ngei lo ci diam aw. Tuate tungna lengah phim le khau bangin Masi siate le upate tungtawn in ah phim le khau bangin hong kizomsak gaigai a manin, tuni in ah inntekte tawh kong bel uh pawlpi tungah nakpi takin ah angtang ung cih tua hong kipulak nuam ung. Ama i nunzia tawh kisai in ah a tomin gen le, a beisa nipi nih huam khawng in ah liam gawp in ah, tua panin ah kemkhat cilsa bah kawmkal ah a thate hong dim kik ding kithawi in, nasep silbawl ka cihte zong masuan hong nei kik thei hi. Tuate sung panin khuahun zui in ah, zan ni zingsang lam pian a kipanin ah a hek nuam lo in a cisa in ah a lutangte amah bel kipasa lo sak lua in ah na kei ci teitei in, ahi hang na peuhmah dan hi tuak hi. A nu tawh kimek in ah tua danin om in ah, tuzan tak ciangin ah ama tumtakin ah a gim lua na na hi. Innkuanpihte in pen i lawmpa hong ihmu thei zen uh ve, hong naksia kei ve a cih pen amah hanciam a nak dan ahi ve. Tua hi in ah zingsang takteh a omdan lem lo sa in ah, ko hong hopih in ah, ko zong naupangte sang pai ding zong ngak man lo in ah, ka nupa un ah na na paisuk in, inntekte tawh omkhawm in ah, ci le sa khoih theih dan ci ni, na kikhoih in ah na kikem in, tuni zingsang nai 10 le a lang in ah a leitung nuntakna hong bei hi. Hih tawh kizui in ah, a khual le tual ah u le nau tampi tak zong om a ci in ah, khua kapte late kihopih in, a u nu le a pasal, a pi uh, ko a ding ah ka nino uh, tua teng cycle thum mi guk den in ah cidam in hong tung in, tua lo sakhan zi le Chiantai lam panin ah zong sanggamte hong pai lai ding a cih khawng ngaihsun kawm in ah le amau a taihuai sung panin ah ngaizawl khawng na leng a om in, tuate khin kai kawm in ah zingbang ciang bang hun in hun kibawl thei leh cih khawng ngaihsun kawmkawm in ah, tua ka ngaihsut kawmkawm in ah bang suak hiam cih leh, aw, i pawlpite in ah pawlpi mi ahih lam zong hong tel taktak loh na leng hong ciang van ahih teh, pawlpi masuan a kici pen ei masuan hi. Sehza suah sehza a vai uh sah mahmah ding manin ah pawlpi in ah hih hun a cih hunhun mang ni. Ahi zongin ah i le ngaihte hong tun ding, tai khat in sam, tai nih in sam, ahih kei leh minute 5 sap hi ci ahih leh zong, upate siate tungtawn in ah ngen ni cih tawh kimin in ah, upate tawh kikupna zui-in zing ciang nitak nai 3 a hong pat theih ding in ah a kikipsak hi cih tua a pawlpite i nong kalsuanpihnate uh, nong van, a thak a nong vannate uh hong kipulak nuam ung. In ah tu laitakin ah u le nau sungah kikim lo, a diakin ah ama i nuai a pa bang pen Malaysia a om in ah, a innkuan a ding in ah, sum le pai zong pi pen hi. Lawmten ciamnuih a gen in ah, nek ciangin ah kua a a ci dan pian khat in ah, sum zong a kici pen tu laitakin ah amah muan le suan biakinn ahi. Inn a omte ka cih nai lo hi. Inn a omte ciang nang le kei zong kitheih ding nasep om lo ahi dia. A om sun zong, a om sun zong nisial a om lo. Nitha, nidang dan a kingah lo. In ah nauzawte ahi hangin ah mumpi peupi a Pasian in ah Malaysia sum zong hong koihsak hi in ah, hih bang dan khawng ciang a beisa un in ah a hih bang bang luai ciah phial a si hi khawng maw deuh a, a si ki khawng in ah, ci le sa tawh a ngaihsut tam peuhmah ding. A beisa un in ah a u ziakin sum le pai a beina tam ding a, thite liang a u a cih zong om kha thei ding. Ahi zong tun bang ngaihsun kik leh a bei hun ding om nawn lo mai. Tua kong gen takteh tua tawh a kibangin u le nau sungah a veh laina hong pha zo lo tampi tak om ding manin ah, hih lai-ah innkuan bangkuate tawh kibangin ah Topa Kha Siangtho in ah hehnepna hong piaksak nading in ah nakpi tak nakpi takin thu ngetsak un cih tua thungetna hong kipulak nuam uh. Hih hunte sungah sangnaupang zong hih lai panin ah a tute uh thum le inntek bangkua panin ah Dau Lun San zong sang ka hih manin ah hihte hangin ah ngaihsutnate kidang kei in ah sang lai zop theih lohnate cih om loh nading ah Pasian kiang pan a hong pai pilna cimnate, talent hoih talent phate tawh Pasian in hong tawisansak nading, hihte hangin ah masuan binna hong het loh nading ah zong nakpi takin ah thungetna neihsak un cih tua hong pulak nuam ing. In ah Kawlpi khua sungah hih cing kai teh takteh Pasian hang mah tawh, voi aw, bang le bang le hih ngam nai kei ni, hun bawl ngam nai kei ni a ci zong ki om a, Pasian hang mah tawh bawl ho ni a kici pawlpite hong bel kha kai manun tuni takin ah mite adingin ah a lauhuai hi mah ta se leh inntek bangkua adingin ah lauhuaina tampi tak hong kantanpih in, na innphual na lophual uh biakinn panin ah hih lai nong zot tantan mah bangun ah tuni tak a kipan zing ciang a hun hun in ah Pasian i lamlahna tawh hih inntek bangkua nong phak zelzel nading uh cih zong hong kipulak nuam ung. A tawpna ah inntek panin ah nek theih ding an a kivuan ahih manin ah a lim pen bangmah a nek khop ding tua a kizawn hi ni. Pulak telna om a leh i Pasian hangin ah ngaihdam bawm ah nong khiatsak tek un cih kipulak nuam ing ei, lungdam mahmah ei. Om lot kei leh tua inntek panin ah hong pulak teng ei mimal kimin zong i lungsim ah ngaihsun kawmin thu ngen kawmin ah a ngingkhia in ah siapipa in ah inntek adingin ah deihsak thungetna i mangkaisak ding hi. Tua khit ciangin ah Sia Lian Kok in Lai Siangtho Pasian kammal tawh thapiakna hehnepna hun hong zomto suk hi. Vekpi in ah thungetna nei khawm ni leh. Kote hong it Topa Pasian aw, hih laitakah inntek panin ah ka ta uh ahi Thang Khat Khual, Topa Pasian, leitungah sawtpi hong nungta a, nu tha dawnin pa tha dawnin, Topa aw, hong nuntak thei ding ka lunggulh mahmah uh a, himah taleh Topa Pasian, tuni in ah nangmah in a nuntakna nong laksak manin ah, mihing lampang pan kote cih theih hong het lo hi. Tua manin hih ama nusiatna hangin ah a pianna a nu a pa, a laizom sanggamte le hih laitakah nu lam pa lamte a kipan vanglian Topa pawlpi ah lawm le gualte, nangmah in kihehnep theih nadingin lungmuanna lungnopna nong piak kim dingin nangma kiangah khatvei a thakin ah ka hong thum uh hi. Topa aw, a nu a pa in zong, kote in zong deihsak mahmah in Topa Pasian, amah tawh nuntakna sungah Topa kilamhilhnate hi zongin, tha kipiaknate hi zongin ah, Pasian aw, nang nong lamet bangin ah, lamlah siamna a nei lo kha ka hih uh leh zong, tuni vanglian Pasian in ah kote mawhna zong hong maisak ding hong thum ung. Vanglian Topa Pasian, a lehlamah ka ngaihsut uh tak ciangun Topa aw, a nu le a pa i mitnauta banga a etna nuai panin ah a nuntakna nong laksak a, tua zong a lehlam in ah Topa ka lung uh nuam. Topa Pasian nong hehpihna zong hi ci-in sang ung. Tua ahih manin ah Topa Pasian tuni in ah amah ka ngaihna uh lian a, ka itna uh lian a, zong kum tawm lua mahmah lai ahih manin ah hong dampih hi leh ka tha ka ngal ding uh cih ka ngaihsut uh ciangun ka guh ka tang uh hong zenin Topa aw, ka dah tha uh nak suak mahmah hi. Topa, nangma geelna khempeuh kote in ka tel kim uh khat zong om lo a, Lai Siangtho sungah a piang khempeuh Topa deihna bangah a piang hi a, na khempeuh a hoihzaw in a piangsak hi, ci-in ah Pasian in nong it mah bangin ah hih Thakhual lungnusiatna hangin ah tua bang danin Topa in a hoih a geel hi ding hi cih tawh Pasian tawldamna nong piak kim ding na kiangah thu ka hong ngen uh hi. Vanglian Topa Pasian, dingin ka zak mah bangin ah i na omte ta leh Malaysia om a naupa Mung ahi zongin ah Topa Pasian, hiah naupangte tu le tate hong khang laite pilna siamna a sinna vuah ahi zongin ah mailamah Topa aw, hih pangkua a kisai limlim sungah natna gilo Topa natna siang tungsak het kenla, Pa Pasian aw, kamsiat theihna tuamtuam zong hong tungsak kenla, Pa Pasian nangmah in daupaina a thak, lawhcinna a thak, lungnopna a thak nong piaksak zawk ding na kiangah thu hong ngen ka hi uh hi. Vanglian Topa, tuni in ah zong kham panin ah khua panin hong pha dingte, lam kawmkal ah lam sau mahmah in, lam kawmkal zong bangci ding cih lau pipi a khual a kipan laitakin cidam taka hong tungsak thei Pasian aw, na tungah lungdam kong puak uh hi. Hong pai lai dingte khempeuh zong hih laitakah hong pai theih nadingun ah, hong tun theih nadingun ah, sunkal zankal in ah thusia pian loh nadingun zong Pasian in lam a honsak a ka kim theih nading uh na kiangah thu kong ngen uh hi. Zing cianga hong delh ding khempeuh zong tua bangmah in hong tung kimsak in. Vanglian Topa Pasian aw, leitung ka nuntaknate uh tom lua mahmah in ah, ka kikholhnate uh zong tawm mahmah in ah, Topa Pasian aw, nuamtaka zong kikhawl kim thei ngei lo leitung nuntakna hi in. Tua ci zaw le maw, tua ci zaw le maw ci-in ah sinsial in ah Topa a om thei mihingte ka hih manun, tuni in ah hih ka tapa pa uh Thakhual nutsiatna hangin tua bang sinsialna zong tam mahmah ding ahih manin ah Topa tuate khempeuh zangtaka pua thei a, kizo taka Topa Pasian ngaihsun thei a ka om kim ciat theih nadingun nangma hehnepna hong kicingsak ta in. Tu sung teng vaihawmna khat peuhpeuh ah Topa aw, kam kinialna hi zongin khat le khat kidiksak lohna cih bang zong om lo in ah, a hun a hun a Topa Pasian, etlawmsa, kituaksa, hih ci zaw leh cih a om a, vaihawmna khempeuh ah Topa in kithutuahna zong hong pia in, ka sih khit zawh ciangun Topa Pasian lungsim kikhat in ah daitannate nong neihsak theih dingin Topa na hong sem ta in. A vanglian Topa Pasian, den ciangah ka zak ding uh hehnepna kammalte zong kote tha hong guan, kote a tha hong dim Topa na kammalte hong hisak ta inla, kham lo in ah zing cianga nangma pawlpi biakna ngeina tawh kivuina han daitatna neih nading sung uah zong Topa Kha Siangtho mah in hong makaih ngiat in ah, lungkim huai tak le Topa Pasian aw, khamuan huai takin ah Topa hunte ka bawl theih nading uh, ka zawh theih nading uh nangma kiang mah ah hehpihna hong ngen ka hi uh hi. Zan tawntung meisiatte zong Topa nangmah in hong keppih lai inla, khuazing meipai lo, lem lo cih bang peuhmah om het lo dingin ah le, Topa Pasian aw, sun hun zan hun omdan kawldan hong siamsak ta inla, nuih suahka kipan Topa Pasian lasa leiliai in ah zan hunte zong ka maingat laitak un ah tua bangin hunte nuamtakin hong zang siamsak inla, aw sang cih bang, aw khauh cih bang, kim le paam pan guta, van guthei, hong ngimngim cih khawng zong om se lo in ah, Topa Pasian aw, hih ciang dah le kah a om khit zawh ciangin lungnopmawhna tuamtuamte in hong behlap het loin nangmah Pasian in nong kep ding. Topa aw, ki-ap ung, thu ngen ung. Topa aw, ka kammal un bangmah cinkim thei lo ahih manin ah, Kha Siangtho Pasian in hong thumsak a cih mah bangin, Kha Siangtho Pasian aw, nang kote dahna hong theihpih inla, hong thuakpih inla, hong thumpih inla, hong kikoppih inla, kote hong makaih ta in. Jesu Khrist min suangin na hehpihna kong ngen khawm uh, thupha hong pia in, vanglian Pa Pasian aw. Amen. Tuni tak lamin ah khual hong nusiatna hangin ah inn a om ahi nusia nu le pa, Pa Khente, Nu Dingte a kipan pianpih sanggam, sawhpih u le nau, inn a om theite ahi zongin, inn a om thei lo gam a om a zin a vakte le hih lai mun a tha pia eite hih theihna, i hih theih sun, i sep theih sun thapiakna, kitutkhop, tutkhopna, kihawh kilenna tawh pawlpi min tawh ahi zong u le naute hong pai mimal khat kim ciat in tha i lak khop dingin ah ka hong tel Pasian kammal simna ka hong nei ding hi. Peter masa lian 5 neu 7na ka hong sim ding hi. Peter masa lian 5 neu 7. Pasian in note hong kem ding ahih manin na lungkhamnate khempeuh uh ama kiang tunpih un. Pasian in note hong kem ding ahih manin na lungkhamnate khempeuh uh ama kiang tunpih un. I simkhiat ama kammal thupha piaksa, tuni tak lama hih lai munah khua nong nusiatna hanga dan kapin a om khitui naptui tawh om innkuanpih a kawm a kim ciat le eite khempeuhte tungah a thakin a Topan thupha hong piaksak ta hen. Thulu dingin ahih leh Jesu va ko ni ci-in ah thulu ka hong guan hi. Hih thulu dungzui in ah den ciang tawpna la hih hun kem pa in hong teelsa a om pen tawm laih kik pak ni in ah Tedim labu ah 397na, Hehnep labu ah 62na, Jesu va ko ning cih tawpna la i sak dingin ah tua hong sa zaw ni ci-in ah tua keima thu in ah tu in ah kan kiho simkhia uh a, tua in ah tawpna la, tawpna thungetna khit teh tua sa ni ci-in ah hong ngen hi ngei. Thulu tawh kituak thulu ah, thulu i guat hangin ah tua zong kitun kim lo thei. Pasian in ah thu tawh hong lawn pawlkhat om a, thungetna tawh hong lawn pawlkhat om in, la tawh hong lawn pawlkhat zong om thei ahih manin ah tua i thu le i la tawmcik khat hong kizawi tawn deuh leh cih lunggulhna tawh in ah, chairman pa te la sa lo zaw in ah tua Tedim labu 397, Hehnep labu ah 62, Jesu va ko ning cih la sakna a nei to ni cih tua tawpna la ah dingin ah tua kingkim khol ni. La phuakpa in ah Jesu va ko ning, Jesu va ko ning. Kei kiang pua zo keng ka van gitpi. Jesu va ko ning, Jesu va ko ning. Amah bekbek hi kei hong hon thei ci-in ah la a na phuakna mah bangin ah tuni haksatna khatpeuh i nuntakna i tuah takteh koh ding tampi tak i koh hun om a, tuate dungzui in ah i kalsuan zong tampi tak om in, koh theih koh mawh kiko ci ni. In ah siampi hun lai in ah, lawki sung om lai in ah siampi le kiko ahi zongin, pawlpi panin ah siate upate ci ahi zongin ah, le khatpeuh kiko hi a, khat ciat, zotna khat ciat, koh khat ciat, i vangip sotna khat ciat, puakna khat ciat a nei mimal i hi hi. Tua man leitung i nuntakna pen haksatna khat teitei tawh a kidim, a nungta a pua hi ciat a, hih lai munah a om mimal khat kim ciat zong kidong in ahih leh, haksatna na nei ngei hiam? Na phuk kha ngei hiam? Na tuak kha ngei hiam? Taksa vangik ahi zongin, lungsim vangik ahi zongin, kha vangik ahi zongin na pua ngei hiam? Ci-in a kidong in hi leh, ka lai khat bek, khat bek nong cih pen tawm lua hi. Tua zah, tua zah pua ing. Puak lah liangin pua ing. Lel liangin pua ing ci ahi zongin ah, dawnna a tuamtuam dawng kim ciat dingin ah kong lamen hi. Tua ahih manin ah, tua bangin haksatna tuak i hih laitakin ah, i biak i Pasian in zong, ka bawlsa ka tate haksatna a tuak lo hi het lo a, tua haksatna a tuakna kawmkalah hong zot theih dingin ah kei om ing ci ahi zongin ah, tua ama kiang i zot dingin ah a hong deih hi a. Tua dungzui in ah i sim Peter masa lian 5 neu 7na sungah, tua bang khat peuh i tuak tak ciangin ah ama kiang tunpih ni, ahih kei leh amah va ko ni cih thului in ah a na guan i hi hi. Tua in ah haksatna khat peuh, i haksatna khat peuhpeuh Jesu kiang tunpih ni, ahih kei leh Jesu va ko ni ci-in ah, tuni in ah tha kipia nuam hang. Peter masa lian 1 a neu 7na sungah bangin a kigelh hiam cih leh, Pasian in note hong kem ahih manin na lungkhamnate khempeuh ama kiang tunpih un. Tua pen Peter masa lian 5 neu 7 hi a, a lian 1 a neu 7na sungah, hih bang thuaknate in a um takpi mah na hihna uh hong kilangsak hi. Hih thugenna in ah kua tungah kigen hiam cih leh, thu um lo mite tunga thapiakna hi lo a, thu um nang le kei mah banga thu umte tunga thapiakna hi a, a um takpi mah na hihna uh hong kilangsak hi. A sia thei khamte nangawn a hoih taktak mah ahi hiam ci-in, mite in mei tawh sin uh ahih manin, kham sangin a manphazaw note upna zong a kiptak mah ahi hiam ci-in, Pasian in hong sin ding mah ahi hi, ci. Tua hi-in ah i upna, i thu upnate Pasian hong sinna khat hi ci-in ah i muh manin ah, aw, kei um ka kisak loh hangin ah, um zo ka kisak loh hangin ah, muang zo ka kisak loh hangin ah, Pasian in kei amah a um, a muang a hong seh, hong mu ahih manin, kham a kizeh, a kisin mah bangin ah ka upna zong hong sin hi ta maw ci-in ah, hih lai munah Pakhen Nu Dimte a kipan, hia sanggamte kawm a kim ciat u le naute tha kipia nuam hi hang. Tua dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Hih lai munah bang om hiam cih tak ciangin ah, a um takpi mah hiam, a kisin ahi, ei pen nuntakna a nei lo, kham sangah a manphazaw nuntakna a neite hi. Inntek ah hia Pakhente ahi zongin, Nu Dimte, a bawngte i et tak ciangin ah, Pakhen sungpa ahi zong, Nu Dim pa Pakhente a kipanin ah, amau sanggam u le nau teng i et takteh, upna lamah a picing mahmahte, hih bangin ah tha kipia dingin hi leng zong, tha kipia a kul lo zah dongah a muanhuai a kipcin tente hi uh hi. In ah, tua ahih manin ah, tuni in ah hih lai munah i upna bang hanga na lo, zato beek puak nuam ing cih zong om thei kha ding. Ahi zongin a tuamtuam, tua bangin a bawl zaw uh leng, tua bang hih man leng ci-in zong i lungsialna zong om thei kha ding hi. Ahi hangin ah Topa in ah i nuntaknate amah i upna, i muanna hong thei ahih manin, nuntakna a nei lo khamte nangawn, kham diktak hiam, kham citak hiam, ahih kei leh a khem hiam, a zuau hiam cih a kitheih nadingin ah mei ah kize-et hi, mei ah kisin hi. Tua ka sangah a manpha zaw ahi nuntakna a nei bek tham loin ah, mihing ka sisan tawh ka tatsa, ka tapa Jesu sisan tawh ka tatsa, hih ka tanu ka tapaten kei upna bangzah in lian hiam cih theihna in ah, ci-in ah Pasian hong sinna hi a, tuni hong simmawhna, hong dan piakna hi peuhmah lo in ah Pasian in ah hong sin hi. I upna a letna lam i muh zawk dingin ah, aw, kei sintak dinga upna neipa hi tanga, Pasian in ah Job a muan bangin hong muanpa hi tanga, ci-a i kimuh zawk a, i kibulh zawk dingin ah i kideihsak hi. Tua bek tham lo in ah bang om lai hiam cih leh, tua bangin na thuak zawh uh leh Khrih hong kilat ni ciangin phatna, minthanna le pahtawina na ngah ding uh hi. Tuni-a i thuak haksatnate amah hoih lamin la a, aw, Pasian in kei sintak hong sa, pukcip lo ding, tawtah lo ding, tukcip lo ding in ah hong mu ahih manin ah, hih banga hong sin hi zen hi ta maw ci-in ah i muh zawk a, tha i lak zawk dingin ah i kideihsak hi. Tua ahih manin ah i upna, tuni-in Topa in hong sinnate sungah, aw, kei sintak hi ing ei ci-a haksatna khat peuhpeuh i tuahna ah, buaina khat peuhpeuh i thuakna ah sintak hi mawk tanga, mi tampi in a sintak tampi tak zong om thei ding hi napi in, kei a sintak sungah upna Pasian hong muantak ah kihel ban, kihel pha, kihel kha hi tanga maw ci-a tha a la dingin ah Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua bek, tua banah i buainate Jesuh kiang ko ni. Buaina tampi tak kinei hi. Peter masa lian 1 a neu 5-na sungah bang om hiam cih leh, note upna hangin ni tawp ni ciangin na ngah ding uh hotkhiatna nomau a ahihna a kilatsak nadingin Pasian in ama vangliatna tawh hong kepsak ahi hi, ci. Tuni-in ah buaina kinei hi. Tuhun pen buai diak hun hi a, a diakin ah ei khangah ci ni, i pu i pate khangah a na tuah ngei lo uh tampi tak om in ah, ko neu lai ciangciang bangah lukhonte i ci zong, sikhonte maw, mimante, mikhonte maw ci-in ah, nu le pate in ah a tate gam sung khua i vak thap ding hong deih loh man a hong khamna uh hi ding hiam? Tuni dong ka thei nai, ka thei a, nai ka thei kei a, gamlak pai kei un. Mikhonte, mimante om hi, lukhonte om hi, tawlkhat sung bang sikhonte om hi kici. Sidupte a ci zong aw ki-om ei. No lamah om hiam thei lo, ko lamah aw tua dan om in ah. Tua pen a taktak maw, a khem maw cih kithei lo. In ah, tun pen a taktak maw, a khem maw cih ding hi nawn lo in ah, i kim i pam ah om in a kilau mahmah. Hong kigen kei leh zong i lungsim in i na lauh mahmah, i na tuah i muh hi a. Den bang Sia Khai Pi bang amah a lau thei penpen hong tuak, hong paito lamah tuak in lampelh le a ciah suk kik lamah tuate kileh kik tuak lailai. Ni i vei bang na tuak hi lai ve. I cihnopna ah tuak, muh loh theih loh a kimu hi mai, tuak loh theih loh a kituak hi mai. I pelh phial zaw, i pelhna na om cih bang phial a, a na om hi in ah, hun pen buaina tawh kidim mahmah hun in ah, tu hun laitak hun sia mahmah hi. Tua laitakin ah mihingte pen kua kiang kizuan hiam cih leh amau tawh a kisai phadiakte kiang kizuan a, i dam loh tak ciangin ah siavuante kiang kizuan hi. Thu sia la sia khat peuh i tuah tak ciangin ah palai kikawi in, ahi zongin, ahih kei leh zum kong mang kong tun takteh Sydney kikawi in, amau kiang kiko in i thu i la va sungin ah ei tangah a ding dingin ah tua pan kizuan hi. Tua hi a, tu nai diakdiak tak ciangin ah tua bangmah in ah a kua va ko ding hiam, kua kiang ko leng hoih ding hiam ci-in ah, tuate kiang ko leng hoih zaw ding maw, tuate zawhte pawl hi diak maw cih bangin ah, bang khat peuh i tuah laitakin ah tua bangin a ko, i ko, a kiko a na hi hi. Tuni-in ah tua bang i om laitakin ah ei i buaina tawh kituak, i haksatna tawh kituak, minu kiang ahi zongin, mipa kiang ahi zongin ah kipai in ah kizuan in, zum khat peuhpeuh i tuah i pai tak ciang, ei ut thu ah ahi zongin, kisapna thu khat tawh i pai ciang zong, tuate tawh kisai phadiakte kiangah va kiko in, amau va kibel in ah, amau huhna a kingak i nuntakna ahi hi. Tu laitakin tua bang kawmkal ah Topa Jesu in ah i thulu om mah bangin ah, Jesu va ko ni i cih mah bangin, Lungdamna Matthai lian 11 a neu 28, 29 sungah hong bangci gen hiam cih tak ciangin ah, na semin van gik puan a gim mi khempeuh aw, ka kiangah hong pai ta un. Note tungah lungsim tawldamna kong pia ding hi. Keimah hakol zuan zamin kisuan unla, kei kiangah hong kisin dih un. Kei pen kiniamkhiat in nem hithiat ka hih manin ka kiangah na tawl uh a dam ding hi, ci-in hong gen hi. Tuni-in ah Jesu in ah na zot ding taktak uh kei hi veng aw, ci-in ah leitungah haksatna na puak uh, mite na zot uh tak ciangin ah amau tungtawn noptuamna na ngahna tampi tak zong om a, tuni-in ahih leh kei in ah taksa adinga buaina haksatna tuamtuam kei kiang hong zuanin kei kiang hong ko le uh cin, na van uh taksa van hong zang ding hi. Lungsim van gik puaina lungsim lel a na om uh leh zong kei kiang hong zuan un. Kei hak ka hakol hong kisin un. Na van uh zang ding hi. Kha lam buaina haksatna khatpeuh na om a ahih leh zong kei kiang hong pai un, kei hong ko un. Bang hang hiam cih leh hong tawng lo ding hi, hong nolh lo ding hi, hong sawnpai lo ding hi, hong sang kong sang ding. Bang hang hiam cih leh kei pen lungsim nem hithiat in ah, kiniamkhiat in lungsim nem hithiat ka hih manin kei kiang nong zotna uh hangin ah na tawl uh dam ding hi. Tuni-in mun khat peuhpeuh i pai tak ciangin ah ei lungkham mahmah, singim mahmah, bangci duangin ah kammal zang leng hoih ding hiam, hong sang thei ding hiam, bang kammal zang kha leng hong telkhial ding hiam, huh ding lamen a pai kim lai tot peuh ka ngah zaw ding hiam, bang a na zaw khat peuh ka thuak lawh kha ding hiam ci-in ah kilau mahmah in ah mi khat khat peuh kiang i pai tak ciangin ah tot hiam, tai hiam kingah kha thei hi. A yang Topa Jesu in ah hong zuan un, haksatna tuak, buaina thuak khat peuh na om uh leh, van gik puan na om uh leh kei kiang hong pai un. Hong nolh lo ding hi, hong nial lo ding hi, hong tai lo ding hi, hong tawng lo ding hi. Bang kei pen kiniamkhiat in lungsim nem hithiat ka hih manin nong pai nak uh leh na van uh zang ding hi, na tawl uh dam ding hi hong ci hi. Tuni-in hih lai munah khualung nusiatna hanga a dah a kap a kuamah kimciat ahi zongin, ei lai munah hehnem a pai mimal khat kimciat, a kuamah kimciat i nuntakna ah haksatna tawh a kipeng, a kipelh kuamah i om kei a, haksatna khat ciat, tua dan ahih kei leh tua dan, hih dan ahih kei leh hua dan cih bangin ah a tuak ngen vive i hi hi. Tua laitakin ah tuni-in mihing i hih mah bangin ah mite zong i zot hun om a, i koh hun om hi. I zot taktak, i koh taktak ding ahih leh ei thu-um mite adingin ah, thu-um mi i hih manin ah Jesu va ko ni. Jesu kiang tunpih ni. Jesu kiangah gen ni. Jesu kiangah ngen in ahi leng amah in ah tawldamna hong pia ding a, lungsim zatna hong pia ding hi. Tua man i nuntaknate Topa in thupha hong pia a, i Lai Siangtho simna Peter masa lian 5 neu 7, Pasian in note hong kem ahih manin na lungkhamna khempeuh uh, na lungkhamnate khempeuh ama kiang tunpih un. I lungkhamna, i dah a kah, i kah mana i lungkhamnate, i zawn i ngauh mana i lungkhamnate, kimatkhian i thuakna hangah i lungkhamnate, vai khat peuhpeuh, thu khat peuhpeuh hangah i lungkhamna khempeuh, leitung mite tua i koh hun om mah bangin, leitung vantung a bawl i nuntakna Sinai hel pan hong tankhia Jesu kiang ko a, tun a, vanzanna a ngah kimciat dingin Topa thupha hong pia ta hen. Lungdam hi. Hehna piakpiak hun a pat pan hih tan ciang hong zawhpih Topa tung lungdam i ko hi. Tu-in ah la den ciangin ah lasak dih i din lamin i sak dih i tel khol nop le, i et khol nop le Tedim ah 397, Hehnep labu ah 62. Maw, thungetna tu-in ah hun zawh lungdam kohna le inntek panin ah ankuang an nek ding hong vaihawm ahih manin ah an nek nading tawh hong thuah pai le Upa Vel Do Nang tawpna hun zawh thungetna le ankuang a dih neisak dia. Tua khit ciangin ah vekpi in ding to din la sa in i man khit ciangin ah siapipa khutlap thupha piakna tawh a man hi ni. Vangliatna minthanna tawh kidim kong biak uh Topa Pasian, nangman